Di sini ada greja, burung greja. Burung greja ini juga bisa untuk masteran burung-burung ocehan. Ini burung greja yang sudah jinak dan gacor. Ini burung ara mata merah. Ini juga untuk masteran murai. Burung ara mata merah. Cucak hijau. Mandi mas. Mandi. Ini tengkek buto, burung masteran juga. Badannya besar, mukanya seram. Tengkek buto namanya. Ini burung resiskin, burung impor untuk masteran murai juga atau burung-burung ocehan. Resiskin, burungnya kecil, warna oranye dan hitam, oranye merah. Ini burung rambatan Doraemon. Jelasnya ini juga burung untuk masteran juga. Rambatan Doraemon. Burung srindit. Oh, kira sekali. Tapi sudah kacer ini. Ayo, burung srindit. Masteran juga. Ini ada burung rivew. Nah, burung rivew sudah gacor juga untuk masteran. Memasteri burung. Ini pelatuk sampit, burung masteran juga. Pelatuk sampit untuk masteran burung-burung ocehan seperti murai, cucak hijau dan lain-lainnya. Ini juga sudah gacor. Ini burung bayeman. Masteran juga tapi masih keras. Bapak. Burung bayeman. Murai air. Burung murai air sudah gacor. Burung murai air untuk masteran juga. Selanjutnya ada sri gunting. Sri gunting untuk masteran murai juga.
ada cucak cungkok. Cucak cungkok ini jantan jenis kelaminnya. Untuk isian lagu atau materinya banyak banget. Cungkok ini juga buat masteran burung-burung ocehan juga. Di sini ada kapas tembak. Kapas tembak ini untuk masteran murai juga. Kapas tembak ini hampir mirip sama cucak jenggot ya teman-teman. Hampir mirip. Kamandanu masih dokor. Ring merah Kamandanu. Tanggal 16 bulan 9 2020. Oh, nyepah. Ring warna merah.